Аԥсуа бызшәа аҿиара «Амҩала» захьӡу раԥхьатәи афорум рхы алдырхәеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи 240-ҩык арҵаҩцәа инарзынаԥшуа. Афорум хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа дырҵараҿы арҵаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәа, атехнологиа ҿыцқәа рылацәажәара. Дасу ргәаанагара иазыӡырҩны еиҳа иманшәалоу, уажәтәи ахәыҷқәа ирышьашәалоу аметодика адкылара. Афорум аатит Аԥсны аҵара аминистрра иазнархиаз авидеонҵамҭала. Уаҟа иаагоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ицәцәажәара аҟынтәи ацыԥҵәаха. Аԥеиԥш аԥсуа бызшәа иамазар, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы амам. Абызшәа амамзар, ҳәынҭқаррагьы амаӡам. Ус ауп ишыҟоу. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа еизаз бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит, арҵаҩцәа рџьабаа алылкааит. Илҳәеит абызшәа аиқәырхараҿы иалкаау, имариам аус знапы иану арҵаҩцәа шракәу. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иҳазцәырнаго ашәарақәа ҳрылацәажәоижьҭеи акыр ҵуеит. Уи агәҭынчымра ҵаҵӷәыдоуп иаҵоу ҳәа ҳазҳәом. Аамҭеи абиԥарақәеи реирҿаԥшра иаҳнарбо рацәоуп. Аха, ус акәзаргьы, угәы каужьыртә иҟам, рҳәоит иахьа аҿар аус рыдызуло арҵаҩцәа. Ҳара ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра арӷәӷәараҿы аҳәынҭқарратә бызшәа иааннакылоит ихадоу аҭыԥ. Иахьа иҳамоуп имаҷым адгылара. Аҳәынҭқарраҿынтәи иҳамоу адгылара ҳхы иархәаны, иеиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ганрацәала амҩаԥгара ҳҽазаҳшәоит ҳҳәынҭқарратә бызшәа арӷәӷәаразы. Хана Гәынԥҳа азҿлымҳара алҭеит абызшәа арҵараҿы ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа рахь аиасра. Абызшәа ацифрахь аиагара аетап ҳануп, лҳәеит аминистр. Раԥхьа иргыланы ахатәы бызшәа ашьапы ахьакуа ахәыҷбаҳча аҿынтәи. Иахьа ицоит аусқәа арҿыцразы. Иеиуеиԥшым хатәы бызшәала ицәажәо алабҿабатә хархәагақәеи амаругақәеи раларҵәаразы. Иазгәасҭар сҭахуп, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара афонди аҵара министри ҳабжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ицхыраагӡоу апрограмма алагалоуп хәыҷбаҳчақәак рҿы. Уи инаҷыданы иазгәасҭар сҭахуп аԥсуа бызшәа ацифрахь аиагаразы ҳазҿу аусқәа. Ашкол хәыҷқәа алархәны 200 сааҭ инареиҳаны аԥсуаа рыбжьы ҭаҩны ацифрахь ииагоуп. Аҳәынҭқарра ахада ибзоураны ихацыркуп аинтернет-платформа Яндекси аҵара министрреи ҳусеицура. Ҳбызшәа аплатформа дуқәа рҿы аҭыԥ ааннакыло иҟалоит. Аԥсшәа аҿиара амҩа иануп. Иахьа аамҭа ҳахьымӡо аҽанеиҭанакуа, адунеи анеилашуа, аиҭакрақәа дрызхиазароуп арҵаҩы. Иаамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит иҳагу, иҳабзоу иаартны алацәажәара. Арҵаҩи арҵага шәҟәы автори иаартны реиԥылареи реицәажәареи иаамҭоуп. Арҵаҩцәа рфорум алшара ҳнаҭоит аԥышәа бзиа аимдара, аԥхьагылара змоу аметодикақәа рхархәара. Ҳара ҳмилаҭтә цәаҩа ҷыда, аиашазы иазгәасҭар сҭахуп, иацуп ҳзанааҭ иадҳәалоу аиҭанеиааира ҳцәыуадаҩуп, аха аԥышәа иаҳнарбоит. Иахьатәи арҵаҩы еснагь дыԥшаауазароуп. Иахьатәи арҵаҩы ганрацәала идыррақәа ирҭбаауазароуп. Афорум аҿы арҵаҩцәа рахь ихы нарханы дықәгылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит, ҳбызшәа Аконституциатә документ аҟны мацара акәымкәа, аус ауа ишыҟаҵатәу. Ҳара иахьи-уахеи ҳбызшәала аҿар цәажәо, ихәыцуа аҟаҵара ҳашьҭазароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иахьатәи ҳаиқәшәара схы иархәаны исҭахуп иҟасҵарц ажәалагала. Аҳәынҭқарратә зҿлымҳара шьаҭас иҟаҵаны, сынтәа инаркны, Ихацыркзааит аԥсуа бызшәеи алитературеи рмаҭәартә уадақәа ашколқәа рҿы реиҿкаара. Ҳара ҳус аҟны еилаҳхӡом еиуеиԥшым амаҭәарқәа, еиуеиԥшым ашколқәа, аха урҭ ахьӡара ҳауаанӡа арҭ ашьаҿақәа ҟаҳҵароуп, ҳаԥсуа бызшәа адырра еизырҳауа алшара иҵегь ираҳҭарц азы. Аҵара аминистрра адҵа рысҭоит олимпиадақәа алҵшәақәа еилкааны, иаҳа алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз анапхгаҩцәа руадақәа мыругала аиқәыршәалара. Иара убас аминистрцәа реилазаара адҵа рысҭоит аԥсуа бызшәа азанааҭ ала афилологиатә факультет алызхыз астудентцәа ақәҿиара бзиақәа аазырԥшуа адгылара арыҭаразы ажәалагала аҟаҵара. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, акыр иаԥсоу аҳаҭыр зқәу ауаа дуқәа, шәара шәоуп уаҵәтәи ҳмилаҭ аԥеиԥш иахьа аџьабаа зызбо. Досу шәҿаԥхьа схырхәоит шәџьабаазы. Аԥсны Ахада дырзааҭгылеит аԥсуа бызшәа аҿиараҿы инагӡаз аусқәа ртәы. Гәынба идҵала аҵарадырра аҿиареи ахатәы бызшәа аиқәырхареи рзы рлагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранаршьеит зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ҩыџьа. Иахьа шәара шәыгәҭа иҟоуп ауаа, акыр шықәса аԥсуа бызшәа аҿар арылааӡаразы аџьабаа зызбахьоу. Иахьатәи афорум схы иархәаны рыхьӡ сҳәар сҭахуп, ажәабжьгьы шәыдыскылар сҭахуп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҿар реиҵааӡареи аԥсуа бызшәа еиқәырхареи аҿиареи русҟаҿы ирбахьоу аџьабаазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп Халбан Валентина Аксенти-иԥҳа. Иазгәаҭатәуп, Хьудар Ханагәлиа иԥшәма ԥҳәысгьы аԥсуа бызшәа рҵаҩыс аус шылуа Ԥшьаԥтәи абжьаратә школ аҿы. Ҭаацәала аԥсуа бызшәа иахьазааԥсо азы дара ирыҭан 50 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Ханагәа Хьудар Иасон-иԥа. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, гәык-ԥсыкала даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәџьабаазы. Ҳбызшәа уаҵәтәи аԥеиԥш шәнапы иануп. Иԥшьоу абри аус аҟны ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Имыӡааит шәџьабаа, шәџьабаа бзабааны ҳажәлар аԥеиԥш ирԥылааит. Ҭабуп. Бадра Гәынба иҳәеит иара убасгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи алызхуа астудентцәа апремиақәа ранашьазарц. Афорум аиҿкаара аҵак ду амоуп абызшәа аҿиараҿы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥхьа днаргылан аҵара аминистрра иеиҿнакааз аус аҿы шәара ишәԥыло ауадаҩрақәа, шәара шәзанааҭ аҿы еиҳарак аихьӡарақәа амазарц азы еиҿкаауп афорум ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аицәажәара, аиԥылара, иахьа уахеи адәахьы иҟоу ауадаҩрақәа ззымдыруа злацәажәо шәеидтәалан еицышәыӡбарц. Акырӡа ҵак амоуп, акырӡа ус бзианы сахәаԥшуеит иахьа еиҿкаау, уаҵәы, уаҵәашьҭахь шәеилацәажәара ишәыӡбо азҵаарақәа рҿы. Ҳазшаз Анцәа сиҳәоит, шәара ишәааӡо, шәара шаҟа џьабаа рыджәбало аҵкыс еихаҳаны џьабаа бзабааны ишәԥызгало Аԥсны иаҵеицәаны игылааит. Заԥсуа бызшәеи заԥсуареи, зсахьаркыратә литература агьаманы иамоу аиҭаҳәашьа иақәшәо, збызшәа иахӡыӡааны, дазԥагьаны, сара саԥсыуоуп ҳәа зҳәаны иеиҵагыло аҿар, абри лоуп сырҵаҩы ҳәа нацәала шәеибадырбо, хьӡи-ԥшеи шәыманы Анцәа шәҟаиҵа. Абызшәа аҿиараҿы етап ҿыцк аатит, лҳәеит лықәгылараҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырразы апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Иҵегьы ҳаимадандаз ҳәа ҳгәы иаанаго ҳаныҟаз аамҭа азыҳәаны ицәырҵызшәа збоит сара сганахьала етап ҿыц. Етап ҿыц нап аҳаркит иахьатәи, иахьа еиҿкаау, еимыбгахо арҵаҩцәа рфорум. Ари даараӡа акраҵанакуеит. Абызшәа азҵаара зехьынџьара ҳалацәажәоит. Ҳахьыҟазаалакгьы, ԥсыуа зхызшьуа зегьы ари гәыҵхас ирымоуп. Избан акәзар, иахьеиԥш ҳара ҳманшәаланы, ҳбызшәа ҳалацәажәо, ҳбызшәа аус аҳаруа аамҭақәа Аԥсны иамбеижьҭеи заҟаҵуазеи? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, адунеи зегьы аҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, ҳректор Алеко Алықьса-иԥа ишәзааишьҭит иахьа абра еизаз зегьы шәахь ааԥхьара. Акраамҭа ҵуеит ас иҟоу аизара ҭбаа мҩаԥымсижьҭеи. Иахәҭоуп хымԥада гәаартыла аилацәажәара арҵара-ааӡара аус иазкны. Агәра ганы ҳаҟоуп аилацәажәара иалахәу зегьы ҳәатәы шшәымоу. Иацы, иахьа, уаҵәы абас иахьӡаҳҵар ауеит ари аизара. Анцәа иџьшьаны, иахьа иҳалшоит, егьҳалҳаршароуп ари еиԥш аус мчыс иҳамоу зегьы еизыркәкәаны ахаҵгылара. Имаҷӡам аԥышәа ирҳау. Убри аихаҳашьа ҳақәшәаны, иҳагу гәаҭаны, иҭышәынтәаланы иҟаҳҵароуп. Арҵара знапы алаку ибзиаӡаны ижәдыруеит, ари асистема ишаҵанакуа иеиԥшьу, иеихылҿиаауа азҵаарақәа реицыӡбара, аҩны, ахәыҷбаҳча, ашкол, реиҳау аҵараиурҭа. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахаҭарнак Алықьса Касланӡиа иазгәеиҭеит, арҵагатә шәҟәқәа реиқәыршәараҿы арҵаҩы далахәзар шакәу. Уара, ҳара шәҟәқәак еиқәҳаршәоит, ҭҳажьуеит, арҵаҩы иҟынӡа ианнеилак ииҳәо ҳа ҳаргьы иаадырц сҭахуп. Иахьа уаҵәы абарҭ амшқәа рзы аҭагылазаашьа бзиа ҳамоуп, шәара ҳара ҳаицәажәартә еиԥш, ҳаибабартә еиԥш, сшәыҳәоит, ҳарҵаҩцәа, коллегацәа, ари дпрофессоруп, ари мамоу, аус ҳалацәажәоуп. Афорум ахь дзымааит, аха авидеонҵамҭа ааишьҭит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзакь. Иалкаахаз арҵаҩцәа гәыԥҩык аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи рааныршьеит, 30 нызқь мааҭ аԥара. Иазгәаҭатәуп афорум шымҩаԥысуа хымш Литфонд Пицунда, Литфонд анапхгара арҵаҩцәа аҳамҭа шырзыҟарҵаз, ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы иадҳәалоу апроцедурақәа зегьы хәыда-ԥсадахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.